Angèn. Zaman guru perlu pendampingan jaya jiwa, nah, boleh guru. Wah, kelar. Bo? Foto kayak enggak. Ada saja nupal, nupal. Kurang. Kurang. Bânnè enten mè' korang anu, tèmbhâng lorga kalèman. Kurang. Live. Enjâ'. Ini, Mas, ya? Oh, deki. Deki. Kurang. Kurang apa ya? Ayo, ayo. Seikhlasnya. Iya, apa ya? Yang pada Suryan tak apa ya. Justru ini kan sempat. Kunci keduanya. Kelar, kelar. Kelar, kelar. Macara, macara pegel. Jadi, jadi, jadi. Berapa? Berapa? Lima. Oh. Masih. Kurang. Oh, satu-satu. Terus dulu. Ya, Edi cabit lah. Ya, sè dâjâ pon marè, ya. Mau tahu, lagi orang telepon. Dia mau balik. Arapa arè, Ira? Rè ngarè. Hah? Iya. Sedem ki. Raden iki, ya, nah. Entek kali keluar, anu. Kawan tuh mancing. Ambu, Mat. Enggak, enggak. Wah, jembut, ah. Ayo, jembut aja ini. Coba tak boleh. Boleh. Amun iyâ, patè' era sakalè, Dik. Iyâ, ta' latèn. Berarti malam ini. Ini tak perlu. Asar ya, tapi. Coba kultum ta' èbâghi corona. Apa juga ngepes ya? È tèmor corona. Tèka gulbung corona. Gulbung ta' èbâghi. Ya Allah, ya Karim. Apa lo? Ayo, tadi. Bisa.